No, sir. Dis a get from bad to worse now. Inna mi bed, a smoke. So, a regular ting. Look here, yuh a buy sheet yah? Look pon di ganja hole dem pon di bed. A yuh do dat, yuh know? Eh? Every day, yuh just waan smoke and eat, smoke and eat, day back a day, bare nyam and smoke yuh nyam. Eh? A dat a yuh anthem. As yuh done smoke, so yuh go eat. Wah yuh a try fi seh? Wah yuh a try fi seh? Wah yuh mean by wah mi a try fi seh? No, mi seh wah yuh a try fi seh? Mi a try fi seh yuh fi go look work yah, man, now. Mi a get tired a it now, man. So, wah yuh a do? Wah yuh mean wah mi a do? Wah yuh a do? Mi sure nuh seh yuh see mi a work, don't. If mi neva deh a work, mi coulda pay fi in here so. Wah kinda work yuh a do? Stop play, though. Mi nuh know seh mi work a supermarket, eh? Nuh through a bag mi pack out, it still work. Mi still a get a 12 grand a week time. Wah yuh a get? Supermarket work nah do nothing. A waan tell yuh, breathe easy. Relax. Build yuh body. Yuh know seh. Smoking a do it. Yuh nuh know dat? Wah yuh mean by smoking a do it? Eh? Smoking. Like yuh meds. Or fi get rich. Oh, so that's why yuh a thief out di 500 dollar dem out a mi purse like. Which 5,000? Dis a pension yah. Thief out wah? Watch yuh mouth, yuh know. Wah yuh mean dis a pension yah? So how mi haffi pay fi dat deh? Eh? So yuh coulda ask mi fi yuh money and fi yuh come inna mi purse when mi did count it fi buy ganja? Ask. Ask fi wah? A dis do di asking. Dat deh mek yuh know. Yuh know seh is either yuh a go come out a mi place or yuh a go look a work. Because a just true, yuh know, yuh did have a likkle money dem time deh mek mi even deh wid yuh right now. Because mi know seh maybe yuh soon go back pon yuh feet. But mi tell yuh it, man. Mi nah see yuh a try look seh yuh a go pick up a phone or scam or nothing. Yuh just deh yah. So yuh better go look a work. Tell nuh bout no woman, yuh know. So a program yuh waan program mi. A program yuh waan program mi. Wah yuh mean mi a try program yuh? Eh? Yuh seh yuh was a chopper. And now mi nuh see yuh bang di line. So how mi get yuh? Yuh did have a money. Yuh did have a money dem time, but di money done. So, oh, so true money done, now yuh waan done wid mi? Look here, it almost a go inna a year now, and mi still deh a provide. Yuh waan come and tell mi wah fi do yah now? And waan tell mi weh fi lie down and weh fi smoke? Eh? A weh yuh deh pon? A weh yuh a prove? Yuh see man like a unu, woman must not tek up, because yuh see when unu get too comfortable, unu feel like seh a fool yuh a dis. But mek mi tell yuh dis, get dis inna yuh head. Dis is my place. And no man nah come inna my house come rule mi. Yuh hear dat? So either yuh go look a work or yuh come out a mi house. Memba mi tell yuh dat. Lick mi inna mi face. Lick mi inna mi face. Mi nuh have time fi lick yuh inna yuh face. Oh, yuh think yuh a talk, yuh think a dat yuh waan do. But mi a tell yuh seh yuh a go look a work, star. Memba mi tell yuh dat. Jah know, Jah know, because mi alone can do it. A woman fi work and tek care a man. Yuh nuh know dat? Mi nuh start fi tek care a. A yuh fi finish it. Wah yuh mean? From mi grow up, from mi born out a my mother, mi know seh a man fi work and provide fi him family. Which part a woman fi work and provide? Eh? So woman fi work and come inna come lie down and work too. So, man, a yuh fi lie down and mi go work? Of course. At least have, no, at least have likkle sympathy. Because a my place yuh inna, understand? At least yuh can come gi mi a 12 grand or a 10 grand and seh yes. Stop yuh noise. First time when mi a gi yuh 50,000 and 100 pack, eh? And yuh skin off yuh teeth dem, eh? Go mek all yuh eye dem get prettier. Yuh come a chat up yuh mouth now, true nothing nah really go. Yuh go on, man. Everything good, man. Everything good. Nice, yes. But listen mi. That's about, look how long dat, babes, almost. Now nuh come babes mi. Don't come babes mi. Weh yuh tek mi fa? Remote, yuh waan come program mi and come tell mi wah fi lie down and tell mi wah fi do. And first time when yuh cock up inna yuh kitchen, eh, and a fart up di place, and yuh, mi a tell yuh seh fi rocks, watch dem style and something, yuh come a, bredda, everything good, man. Almost. Yuh see, yuh keep on a reminisce pon di past. Look how long dat. Almost 7, a go to 8 month. Eh? Look how long yuh nuh gi mi a money. Look how long yuh nuh gi mi a 100 pack. Yuh ass. Yuh can fool mi. Everything good, man. Everything good. Look how long yuh nuh carry 50 pack come gi mi and rest it pon mi bed. Look how long dat. And mi still deh a cook fi yuh every day. And a mek sure, and a wash yuh clothes dem part up and dat, and a mek sure seh yuh have ganja fi bun. Di 50 pack turn 50 bag. Yuh think mi a fool forever? So, oh, so true yuh used to gi mi 150,000 dem, and dat yuh a try tek, a come mek pass inna yah? Yuh did save none? When mi tell yuh seh fi put dem to use, yuh did save none? Weh yuh tek it do? Go siddung and drink wid friend and talk wid yuh man. So nuh my money, nuh my money. A fi mi money mi used to gi yuh dem time deh, when mi used to chop di line. So, wah yuh gi mi? Anything yuh gi mi, it turn my, mi nuh know seh wah yuh gi mi a fi yuh same way. Mi tell yuh fi put some to savings, we coulda have some now. Look here, anything yuh gi mi, yuh know. Better work and fi mi, it a nuh fi mi a fi yuh, yuh know. That's why mi nuh too, yuh know seh, yuh a teach mi a lesson inna life. Teach? Yuh nuh think yuh teach mi? Yuh know, mi done talk wid yuh, yuh know. Yuh better. Mi done talk wid yuh. It's either yuh go look a work or yuh come out a mi place. Come out a which place? Come out a which place? Which work? So a fi yuh place. Come out a which place? Which work? Look mi inna mi face. A fi yuh place. Come out a which place? Which work? A fi yuh place. Calm down, man. A fi yuh place. When mi a spend mi money pon yuh first time, a never fi mi place. Yuh like yuh deh too long, a fi yuh place. A never fi mi place first time mi a spend money. A fi yuh now. True yuh a spend yuh money now. Breathe easy. Yuh bathe from morning? Yuh mean, yuh bathe from morning inna a cock up a bun ganja? Breathe easy. Yuh bathe from morning and mi shoulda ask yuh dat? Breathe easy and see yuh smell likkle cheesy. Gwaan go bathe and come and seh come talk up dat. Bredda, weh yuh deh pon? Come off from bed. Come off. Come off. Mi not even a look. Come off from bed. Come off from mi bed. Come off. Mi not even a look. Come off from mi bed. Come off. Mi think a something yuh a go fi, some machete or some weapon. A weh yuh a go wid dis? Come off from mi bed, man. Come off from mi bed. A must see ashes yuh have power for. No, yuh shoulda touch mi wid dat. A weh yuh deh do? A weh yuh deh do? Come on, come out a di place, mek mi clean up di place. Come out a di place. Come out a di place. Dat yuh fi seh. Come out a di place, mek mi clean up di place. Bredda, breathe easy. Yuh know what? Mi nah go nowhere. Tek mi out. Go look a work now. Go see if yuh can check up a, alright. Look here, up a him place up deh so, a tek in people. Go see if yuh can get a work up deh, star. Yuh see, true mi nuh even have woman strength. And mi nuh even waan press yuh. Yo. Look here, mek mi tell yuh dis, so don't feel like seh yuh can come inna my place and come feel like yuh a come beat mi up. Now mi tek dis here, I'll lick yuh down to size. Inna whole day cock up, lie down and Hello, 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 hello. Come off a di phone. Come off a di phone. Come off a di phone, man. Come off a di phone. Di phone cyaan full yuh belly. Di phone cyaan full yuh belly. Why mek yuh plate dem nuh wash up? Eh? A important business, Daddy. Important? What kind important pon yuh phone than yuh belly and yuh plate? Eh? Listen mi. Mi have one diggy diggy thousand dollar. $1,000. Mi a go send yuh go a shop. Yuh a buy pound and a half a chicken back. 1 pound a flour, mix wid likkle bit a corn meal. Mek dem put likkle bit a corn meal, 'cause yuh nuh eat dumpling, and yuh buy yuhself 1 pound a rice. Onion, tomato, oil. And if yuh can buy a couple Tang, yuh buy. Mi a beg yuh, a mi last $1,000 dat fi now, 'cause bank lock. Do! In the name of Jesus, walk safe wid dat $1,000 deh. Mek sure yuh pray. Pray wid it. So mek yuh haffi go long so, Daddy. Mi nah lost yuh money. Mi nuh waan think bout it, man. One. Father God. Help mi, Father. Mi go wash di plate myself. One. Yeah, Daddy. Yo, touch yuh name now, bredda. Mi haffi come out a yard mad likkle while, yuh know. Yeah. Oh, my Lord. Trigger off mi brain every minute, Daddy. I see too many waan do nothing. Yuh know fi we style. Yuh see mi, we nuh do woman, yuh know. Yuh see mi here, so mi just walk out there myself. I see it. Yeah, Daddy. No, sir. Hold on, hold on, hold on. I pray. Yuh look fi mi, sir. So mi can look fi yuh? Yeah, yuh can look fi mi, but yuh haffi have money, yuh see, pre, mi like woman who have money. Mi nuh know. But anyway, dis mi have $1,000. Now you're talking. So mi can get yuh number? What yuh mean if yuh can get mi number? See, yuh pay yuh dues, even though $1,000 did fi one a my digit, yuh see it, but yuh pay mi dues, so tell yuh what. Mi number go again. Oh, 366-2447. Save as Eggshell. Sexy Eggshell dem call mi, yuh see, pre. So, a weh yuh come from? No, round di road. Which part round di road? Tan Tan. Huh? Tan Tan. Up a Tan Tan? Mm-hmm. Up a Tan Tan yuh live? Yeah. Oh, what? I fi come up a Tan Tan come see yuh regular. So yuh a come check mi? Mi fi check yuh when di time right, yuh know. And when a right time, and when time yuh have dem ting up deh. Mi mek yuh know. Cause mi is a youth, mi like come in when time everything ready, yuh know, yuh see it, so we can have things to spend and feel nice, yuh see mi? Yeah, bra from dem. Yuh never meet a man like mi yet? No. Sexy, nuh true? Like eggshell. Dat dem seh to mi, yuh see mi? Yeah. Anyways. Yo, hold on, man, hold on, man. Yo, deh pon di phone line still, a deal wid one likkle ting, so. Alright. Mi hear yuh, yuh see it? Yeah. Big up yuhself, yuh hear dat? Daddy. Weh problem? Weh food deh? Weh food deh fi cook? Yo, yo, yo. No, mi nuh hear dat one again. Mi nuh hear dat one. Come again, come again. Daddy, money lost. Which money lost? Fi yuh money lost. $1,000 fi food. Fi yuh money and yuh foot lost. Not my $1,000. Not my $1,000. Yuh lost $1,000. Yuh lost $1,000. Weh fi cook yuh food? Lord of God, it come like mi cyaan see dem go nowhere again. Oh, when mi send dem go a school wid di lunch money, yuh nuh lost it. Eh? Oh, when mi send yuh go buy ice cream, yuh nuh lost dat deh money deh. Oh, when yuh ask mi seh yuh want one full suit fi wear go down a yuh friend party, yuh nuh lost dat deh money deh. Oh, when yuh beg mi $200 yesterday, yuh nuh lost it. Oh, oh, why my $1,000? Why my $1,000? Di $1,000 now. Eh? Yuh lost it? Eh? Yuh nuh hungry? Try nuh hungry. Yuh see, try nuh hungry till tomorrow when time a breakfast time. Cause yuh see, dinner, mi nuh responsive. And yuh see, di dinner woulda give yuh breakfast too, cause woulda serve some tomorrow. Woulda fry two a dumpling dem and hot up yuh rice. But yuh see, no breakfast. So nuh check mi back until lunchtime. Mi tell yuh dat. Yuh go along deh so. And yuh mother di same ting. Yuh gwaan deh so. Everyting a lost yuh all. Mi nuh know how yuh never lost yuh when yuh inna belly. Eh? Lord of God, man. Bwoy. Oh, yuh get yuh food, so. Yeah, sorry. And I hear man talk over here and talk about that. So how yuh lost yuh money? Mi cyaan talk bout how mi lost mi money, cause Daddy seh mi go a shop fi buy 1 pound a rice fi myself, 1 pound a flour fi himself, and pound and half a chicken back. Weh yuh did a go do? When yuh father come in, mi ask him dat, but how yuh lost yuh money though? Yuh a go dead fi hungry, yuh know. Yuh a go dead fi hungry. Today a one day yuh a go dead fi hungry. Mek yuh gwaan a yuh room. Gwaan a yuh room. Yuh nuh have no sense. How yuh lost yuh money, girl? Yuh a go dead fi hungry today. Sure. Wait deh. Mi send her go a her room. Mi send her go a her room, babe. So what happen? What really gwaan? Di likkle girl lost di money. Yeah. Lost money, a weh mi send him go a shop. Eh? Babe, dem tell mi seh yuh send him go buy pound and a half chicken back. Yeah. How yuh share dat between di three a wi? Half pound fi she, half pound fi mi, half pound fi yuh. And yuh know how mi nyam nuff. Right, and half a di rice fi yuh and half a di dumpling fi yuh. Cause yuh eat nuff. And yuh lost di money. Mi send him a him room, like, mi nuh waan go start beat him, now yuh go charge mi fi abuse. So mi send him a him room. Dat boy eat today, yuh know. Him deh pon fasting. Him better follow di 7-day people dem and nuh eat until di next day. Yes, man. Why yuh lost money dem a hard, hard time dem? And see how hard yuh have to work. Yo, we cannot go down to di bank, di bank lock. Like mi go get a bank card now because, yuh go figure out something though, babe, so we can't just figure out. No, yuh want some? No, no, this one was sent me make breakfast this morning. No, no, him nuh, nothing. No, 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 no. Him go go shopping and him lost him money, then dat go mek up and buy something. I feel like those things. Yuh wash up dem place yah, man. Yuh haffi figure out something, babes. Weh yuh a come from, eh? Yuh gone from morning, eh? Mi deh a good, good get up. And yuh start argue wid mi and gone pon road. So yuh nuh care bout mi feelings? Relax yuhself, man. Cause mi come in and gwaan like yuh high horse business. I'm to yuh. Weh yuh mean? After mi deh a hungry, mi nuh eat nothing from morning. And yuh just get up and gwaan bout yuh business so, eh? Breathe easy. Gi mi now. Mi always tell yuh, relax, man. Gi mi money now. Relax. Gi mi money. Yuh know seh fi talk to mi good when yuh see mi. Gi mi money now. Hmm? As I tell yuh seh things are alright. Hold this. Hold this. Yuh seh can buy one burger. Look, yuh buy one burger and come back. Yes, sir. Love yuh. Yuh know seh I will come through fi mi, yuh know. Yuh also come through. Mek one burger. Yuh have one money with yuh? Tell yuh bout dem woman, yuh know. Tell yuh bout dem likkle woman, yuh know. So, yuh only mek tea fi yuhself? Weh yuh mean? What kinda style dat? First of all, mi never see yuh. And matter of fact, yuh come a talk bout tea. Yuh give mi $1,000 yesterday. Yeah. Yuh just buy a burger. Weh yuh did want mi fi do? Lef piece a di burger and some fries fi yuh and mek a cup a tea fi yuh? Eh? So a so yuh do it? A so it go? Weh yuh mean, a so mi do it, a so it go? Eh? Yuh give mi $1,000 alone and mi didn't have nothing fi eat. This morning yuh come a talk bout tea, it's just some tea mi a drink. So yuh couldn't save di $1,000 fi mek breakfast this morning and eat one likkle mackerel or something yesterday? Look here, when yuh give mi di $1,000, weh mi tell yuh seh mi a go do, buy burger. So how yuh a talk bout how if mi coulda save di $1,000? Eh? Dat $1,000 inna mi gut long time and shit out inna toilet. Weh yuh a talk bout? So dat yuh deh pon? Look here, mi want yuh go pon di road and mek some more money because $1,000 is just a burger. Yuh understand? And mi cyaan deh get $1,000 from mi man. Mm-mm, it nah go work. Mi want more. So mi tell yuh seh yuh a try program mi. So mi tell yuh. How mi a try program yuh? Mi a try tell yuh seh fi go out there go look some money fi mi and yuh. Dat a try program? Eh? Mi a try tell yuh what is right. And when mi lucky money yuh spend it pon yuhself. If yuh did give mi $2,000, mi sure know seh mi woulda buy two burger, right? Yuh give mi $1,000, so weh yuh did want mi fi do? Eh? If yuh did give mi 2 or 3 grand, mi coulda buy something else. I have change left fi even buy two egg or something fi mek breakfast. Yuh nah think dat. So yuh a deal wid eggshell now? So yuh a deal wid father eggshell now? Alright, everything good, man. Yeah. If mi everything good, look here, which part yuh a go? Yuh a go pon di road? Don't worry yuhself. Yuh see mi come pon di road and come off this time? Yuh have more money. Don't worry yuhself. Whole heap more money mi a come back wid, man. Of course, and don't carry back $1,000. Yuh see mi? Yuh mad? $1,000 nuh inna mi ting, daddy. Yuh nuh know dat. Okay, yuh a learn now. So when yuh talk bout mi nah tell yuh. $1,000 nuh inna mi ting. So mek sure yuh carry one 5 grand or 10 grand come give mi next time and play wid mi. Breathe easy, man. I want to, man. And what, oh, come here. If yuh come back over here and see mi, mi over mi friend, 'cause mi feel boring, yuh know. Weh yuh seh? Mi over mi friend and one girl. Mek sure, yuh know. Can go up on di road. Mi know yuh love dress up inna colour, so yuh know. How are you, man? Sometimes mi did want yuh know seh I'm a man. Come on, relax, man. Remember seh a mi dem call sexy eggshell, yuh know. Eggshell sexy, yeah. So far. If yuh was Santa Claus and Christmas even come in. Sophie, come here. Come here, come, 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 I want to talk to you. Mi ask yuh some questions, I'm gonna ask yuh, but yuh be honest wid mi, alright? Yes, ma'am. Okay, here goes the weird part. But mi want know if yuh have no likkle, yuh know, any likkle ting yuh do, yuh need to tell mi. Yuh have nothing at all yuh want to talk to mommy about? No. Nothing at all? No. Yuh nuh have no likkle boyfriend weh yuh communicate wid, yuh talk to no boy, nothing, nothing at all? No. No communication? There's nobody at all who like you? No? Yuh sure? Yes, ma'am. Alright then, so which part yuh seh yuh a go now? Yuh seh yuh a go a library? Yes, ma'am. Yuh sure seh a library yuh a go? Yes. Mi nuh waan get no call, no phone call wid no sad news bout yuh. See, by time I run, anything at all, yuh mother a first person yuh come to, and mek sure seh yuh be honest wid mi. Yes, ma'am. Alright, yuh seh yuh a go a library, go a library. Yuh can video call when yuh deh a library? Yes, ma'am. Yuh sure? Yes. Alright, yuh can go a library and mi a call yuh. Yes. Alright, so that's me. So, wah gwaan, girlie? Come in, come in, man. Yeah. Come in my place. Wah happen yah? Mi a talk to. Hold on deh, a mi friend dem, man, mi a chat to. Why yuh deh round so much, man? Eh? Yuh nuh have di time to wait. Oi! Hold on deh. Like him phone go off. Anyway. So what? Look how long mi see yuh a put on weight, girl. Mi a put on weight. A yuh daughter a put on weight. Mi just pass yuh daughter out dis. Weh yuh a feed di likkle gyal pan? Hmm? Mi see him a all up front bout him a go out a road deh so like him waan show likkle. Mi didn't know weh him a seh him a show. Hmm? Cyaan run dangerous because she know seh mi head nuh so good, man. Weh yuh seh? Mi nuh tell yuh, a seh him get big. Breast push out and dem deh sitten deh, man. Him tek care of yuh. Mi just haffi deh talk to her, and mi haffi deh talk to her on a constant, like seh she nuh fi hide nothing from mi. 'Cause one time when mi see likkle girls dem a come up missing and all type of things, mi nuh run joke, mi keep mi eye pon her. And that's why mi glad seh mi nuh get no pickney yet, yuh know, 'cause mi still young, yuh know. And fi go tek up a pickney and no house, nuh get a girl pickney, and mi nuh want it sneaking and serious business that. Yuh haffi watch dem careful. But mi talk to her and counsel her, man. Hold on. Yeah. I don't know, mi friend now, yeah, and I service nah pick up. Anyways, come over here for. What mi did a seh? Something yuh come borrow big, 'cause mi know yuh stay. A long time mi nuh come over here, man. Because yuh know seh through mi living wid boyfriend, yuh know seh him hardly mek mi come out and mi a work and something. Not really locked down. Mi and him a go through a rough part right now. Yuh know when yuh a go through a rough part, yuh can't talk. Alright, so when yuh see yuh come out again, yuh just come fi one boy, yuh see, yuh see, yuh have a likkle advice mi want. Alright, imagine yuh inna one place wid yuh man, right? And yuh and him deh long time, yuh know, but yuh just, yuh nuh feel di connection again. Yuh feel like him a do something. Yuh know? Mi all a dream like seh him a cheat or something. Yeah. Girl, yuh know seh dream come down, yuh know, cut straight, yuh know. Half can go to six, one and half dozen. But him go out, him never used to go out. That's, a mi send him a road fi him go look a work and something. But a before that, mi even a dream seh him a cheat, see him. Mi just kinda have a suspicion seh him a cheat. Girl, just go and watch him. Just go and watch him. Okay? Yuh nuh have no solid proof. No solid proof. Yuh know seh mi nuh have time fi watch man, mi dear. Mi nuh have time fi watch man at all. Well, just go and observe. Yuh see nothing, if yuh see him a change up no likkle way or nothing like that, yuh see him a move sideways, yuh will know. But nuh just judge him so. Go and watch him. Yuh know seh yuh have more experience than mi wid man. 'Cause yuh go through more or something. Yeah, give mi benefit a doubt, man. Mek him prove yuh wrong. Which one? But true, mi know seh yuh live yah wid fi yuh man too. That's why mi come over yah fi dat di advice deh. Oh, him a gwaan good, so mi nah lie, tek care a mi and di likkle girl. A weh him deh? Work? As a father. Yeah, go down pon di road a try hustle now or something. A long time mi nuh see him too, yuh know. Him deh bout, man, him deh bout and him a gwaan good. Oh, but tek care, yuh know, true. Yuh know, see how girl look. Happy, yuh know, bro. Hey. Anyway, mi keep up mi time. Mi have some things to do. See place one thing, man. Yeah, mi check yuh back in and look more. Alright, mi get later. Alright. It's all clean up. Sexy action, weh yuh deh? Oh. Come meet mi at same place. Yeah. Alright. A gwaan. So, yuh have a thing deh fi mi? Yeah, man, mi fine. Much yuh find? 10,000. What? Talking businessman. Bwoy, a mommy go feel di pressure. Who? Mommy. Nah expect mi fi find it deh so. So a hide mommy hide it and yuh find it? A daddy put it off, but mommy and daddy know. So a dat alone did deh? No. Or dem have more than one hiding spot? More than one hiding spot, but a dat di one dem know. So yuh nuh know weh seh dem yet? Dat good still, babes. Yeah, man. So yuh pree differently. Deh a easy work. So yes, so weh yuh go stay? Yuh have something else in mind? Wah yuh mean? But wait. Mi never memba fi ask yuh something yesterday. Yuh how much? How old yuh think mi be? Wah? How mi fi know? Guess. Guess, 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 guess. Yuh look, yuh look. Mi a 360. Yuh look bout 16. Nah lie. Yuh look bout 16. Yuh a 16? No, sir. Mi a 18, soon 19. What? Mm-hmm. Serious? Serious. Yeah, no. It's a good look. Mi like dat still, 'cause mi nuh like talk to no underage, yuh know, yuh see mi? Although mi tek dem money still, but mi nah go too put it pon dem certain way, 'cause mi underage, yuh see it? Yeah. Underage can't manage this. Yuh see mi? So mi glad yuh nuh underage still, yuh see it? Mi feel more better. Dat mi mek yuh know. So, yuh seh yuh pree differently. Bwoy, mi love when yuh smile, yuh know. Yuh just look sweet. Yuh ever drink sugar? A Toffee mi name so. Toffee yuh name? Toffee. Coffee? Toffee. Toffee? Yuh nuh know di sweetie? Oh, toffee sweetie deh. God know fi yuh sweet, nah lie. Come in still, wi walk go down di road and go work a reason what yuh think. Oh boy. Huh? Oh, oh, so rough, man. Just seh tired. Nuh cook no food. No, sir, mi nuh cook nothing. Wah mi warn yuh bout di smoking, di smoking nuh good, yuh get cancer. True, true, bad. True, bad. Yuh know mi haffi go and get meds more time. And that's why pickney come out slow, yuh know. Yuh smoke too much, man. Oh God, wi daughter bright, bright pickney, pickney nuh smoke, I seh. No, mi nah talk bout inna education. Him fully equipped wid di education, but him slow inna things. Him last fi mi money, nuh fi him money. He. Babe, mi a call her from day and nuh get her, and I call every time I call, decline, decline, decline. Yo, yuh fi call her from day. Where she deh? Where she deh? Him seh him gone a library for a while. And yuh believe seh she gone a library? Yeah, 'cause mi tell her seh mi a call her. Mi a call her, mi nah get her. Mi nuh trust dem a pickney nowadays, because when dem use library fi escape reality. Alright, so put her down and talk to her and tell her seh if she have nothing fi tell mi, tell mi, nuh hide nothing from mi. So yuh feel seh mi a give yuh bun, woulda tell yuh? Answer mi question. Yuh feel seh yuh a give mi bun, yuh a go tell mi? No, mi tell. So how yuh expect seh she a go tell yuh seh she have man? Ah, Jesus. No, mi go seh blood pressure. When yuh waan find out if pickney have man, yuh use one different number from a fake phone. And yuh put a cute bwoy pon di DP. And yuh text dem, ask dem if dem single. Is either dem a tell yuh seh dem have a man already, or dem a tell yuh seh yes, dem single, yuh want mi? That's how yuh test dem a pickney nowadays. Yuh try call her? Yuh call her from day? If I call her and she decline my call, mi lick out di decline out her. No, I lick it, no, myself, no problem. She a move stubborn. Anyway, she a big woman. I want money, mi come from go a supermarket. Mi did put down 10,000 in a jar. Alright. Wait deh. No, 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 hold on deh. Yuh tek out 10,000 outside yah? Mi nuh know bout 10,000 now. Which 10,000 now? Mi put down $10,000 inna one underpants weh mi tek off when time mi a go bathe. And through di underpants, mi know seh when I just tek off a underpants, it dirty. Mi put it and fold up it tight wid di $10,000 and put it inna one corner. So nobody nuh throw di underpants and dem know seh it dirty. Go look again, make sure. Mi nuh see no 10,000. Eh? Make sure. Mi nuh see no 10,000. Di 10,000. A weh yuh come from? Yeah, evening. Where yuh come from? Big woman come in. Where yuh come from? Library mi come from. Which one a library dem? Di library up di road. Man library or reality library? Book library. 8 o'clock, yuh know. Deal wid her, no, 'cause mi nuh waan lick him kill him. Deal wid her, 'cause mi nuh waan something blood Sit down, sit down, sit down, sit down. Yeah, so, where yuh come from? Library mi a come from. Mi have 10,000 dollar inna di drawer. Yuh see it? No. A library yuh come from, likkle girl? Yuh nuh see mi a call yuh? Why yuh decline di call? Wah Mi nah decline it. Memba seh phone nuh good, yuh know. It a stick and plus ting signal nah pick up good up yah so. Signal nah pick up good. Yeah, look, no, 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 no. Hold on, no, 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 no. Let mi ask yuh a question. If yuh tell mi seh no signal nah pick up, that's a lie. From morning mi phone a ring, bloop, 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 bloop. So how comes yuh nuh have no signal? A so yuh sad? Let mi call yuh how much time and get yuh. This is mine. Joshua seh, Joshua seh library a come from? Library mi a come from. Where book deh? Where is the book if yuh coming from library? Answer your father. Kayla have it. Father God help me. Oh, God. Yuh see? Yuh see when mi try show how dem look up, yuh see anything when a run out a world. Talk to him, yuh know, warn yuh daughter, yuh know, warn yuh daughter, yuh know. Yuh follow yuh mother footstep. Yuh see when mi know yuh mother, yuh mother reach 18. Follow fi him footstep, and mi nuh pregnant yuh mother until him 20. And yuh know how mi pregnant yuh mother? A one day she drunk, and mi drunk, and we never expect him. And yuh born. Man, yuh tell mi everything now. We know why yuh get pregnant early. Yuh cyaan deh a library whole day. Mi nuh believe seh yuh come from library. Inna my life, I never go a library go spend 5 hour inna library. So how yuh a spend 5 hour? Because a project that a back then, this a nowadays. A what kind of project tek 5 hour? 5 hour. Mi know. Shoulda tek more, a because yuh cut off. So yuh finish di project? Yeah. A what kind of project yuh a do? What project name? What project name? We a do skin bleaching. Dem deh study inna school? Mi never study dem deh something deh. A SBA. Skin who? Bleaching. Fi social study, SBA fi social study. Yuh a bleach yuh skin? No, Daddy. So why yuh a study skin bleaching? Why yuh a study that? Yuh couldn't study. Yuh couldn't study law. That's if mi broke up a boy out a road, dem can tek mi out a jail. We need lawyer inna family and nurse. Yuh couldn't study judge. That's him time yuh face. Yuh seh, "Oh, mi daddy gone home." Something big, so we can feel proud. Skin bleach. Yuh couldn't be a police. How dem see likkle taxi boy dem and dem drive too fast and di speed ticket a 10,000, seh, "Yo, yo, give mi a 5,000 and gwaan." Side hustling pon di job. Eh? Because every police, if one police ever come tell mi seh dem never thief inna dem life, dem a be a wicked. So yuh a tell mi seh fi thief, Daddy? Yuh better yuh thief more than spoil up yuh future, yuh know. Yuh better yuh go inna di force go thief. Because if mi did get di, a true when time mi go deh go look bout it, mi did slow. If mi did get through fi be a police, I build a mansion. I buy two vehicle. We a live inna one bigger house. Eh? Yuh see di Prime Minister? Yuh feel seh him nah thief di country? Whole a dem a thief. Tell her babe, 'cause yuh feel seh him nah thief di country? Look how much him a get him pay and him still a thief di likkle. It easy fi thief when yuh a Prime Minister, 'cause yuh see children funds, when it come down, mi just go inna di office and write up 100 million seh mi a go carry go a dat neighborhood deh. Di neighborhood nuh too know bout it. No. Mi just carry a couple sweetie and some juice go give di kids dem inna di area. And that's it. And mi gone. A so di country run. So dem do it fi sure, if yuh listen to yuh father. Everybody is a thief, even di pastor. When him a throw offering, weh yuh think di offering go? Yuh believe seh it help back di people? It help di church. Yuh know seh mi feel like, yuh see something, mi tell yuh seh, talk about di weed, di weed up, and di weed. No, yuh can't blame mi. I used to take that off, and I have nothing. Millwich Church. Look pon Master Jack Church. Rain woulda fall and di whole church a leak. And di offering big. Mi drop mi 5,000 dollar inna it and tell di lady seh fi give mi back mi 4,500. All now till today, mi nuh see di 4,500. And mi still a wait pon my change. That's why mi talk bout church. So nobody come tell mi fault a mi years. Yuh know what? It's like how mi miss my 10,000 dollar. Yuh tell yuh gwaan in, 'cause mi nuh waan fi lick off yuh head right now, yuh know. Gwaan in. pickney nah hear, yuh know. And mi seh, gwaan in. Feel, yuh nah hear, likkle girl. And dat blight in him brain. Let mi put it down, cause it nuh have nothing fi do wid dis, babe. It nuh have nothing fi, she just not listening. She need fi listen, and mi tell yuh something, mi nuh waan lick her and kill her and go a jail. She need fi listen. A fi yuh pickney too, yuh know. A fi yuh pickney too. Sometime mi wonder. Cause yuh haffi talk, mi throat dry now. $10,000. Go look good if yuh find di money, cause mi know seh yuh a go lick him, kill him if yuh really realize it. Di underpants open up. And mi know a nuh rat. And mi nuh see no $10,000, mi woulda see it if it, mi nuh know, something wrong. Something is wrong inside dis house. Something is wrong. Come mi help yuh look fi it. Come, mi a go find it. If yuh find it, yuh tell mi, mi a go pon di road. Anytime yuh find it, call mi, cause mi know yuh cyaan find dat. Hear yuh, man. Yuh backside deh feel like seh mi a sleep. Eh? Yuh know how long mi deh yah a wait pon yuh? A time crank yuh. A which part yuh gone? Time crank mi. Of course. Di money mi gone fi go mek. A wah happen to yuh? So weh yuh money deh? Weh yuh money deh? Cool down yuh temperature, man. A wah happen to yuh? 10 grand. 10 grand. Not even a bother show yuh yet. So wah yuh a go do? Mek mi get go shopping? So yuh nuh know dat seh yuh haffi shopping, wi go shopping, shopping business right now. Some more clothes and something, yuh know, play wid mi, mi want two new shoes. Yuh know seh Black Friday a come up and mi want some pair a shoes. Wah a gwaan fi dat? A wah yuh fi smoke weed fi Black Friday too, yuh nuh know dat? So mi nuh hear yuh a talk bout nothing fi mi. Look here. Wah happen to things fi mi? Wah yuh mean? Yuh seh no, yuh nah go gi mi money, gi mi money. Relax, man. Everything yuh want. When mi go a shop, mi sef can buy. Everything yuh want put inna yuh hand. Calm down. Mi tell yuh seh fi don't try program mi. Mi a carry yuh go shopping. And, oh, mi cyaan spend dis trip. Yuh never hear seh a woman fi spend man money, man nuh fi spend dem money? Every minute, woman fi spend di money. Yes. Yes. So how yuh keep on and get more money? Relax, man. Yuh see Christmas a come. Mi have a Christmas suit. I want two pair of shoes for Christmas. So dat mi try know dat. Two pair of shoes at least. Nuh buy my woman two pair of shoes. Yuh hear? Dozen and go up. Wah yuh a talk bout? Ah, yuh nah buy no dozen shoe. Yuh ever buy, yuh even buy a slippers, cyaan come gi mi. Relax, man, and talk true, man. Yuh see seh yuh nuh memba nothing weh mi do fi yuh. Di money dem weh yuh gi mi and mi tek it and buy stuff fi miself, yuh never buy nothing like. And mi buy dem. A fi mi money buy dem. No, yuh go back pon dat again. Yuh gi mi di money and tek it and buy things fi miself. Yuh never buy a slippers, give it to mi. Understand? Oi! Mi nuh need fi do dat deh part deh, cause mi do all a my part dem already. So mi put it inna yuh hand, yuh go do di buying. Look here, mi nuh want yuh a watch di money dem weh yuh a gi mi. Yuh see, any money weh yuh gi mi, a my money. If mi want tek it. Yo, mi nuh watch money. So wah yuh a talk bout reminisce bout what mi do? Shibble yuh want shibble down mi ting. Mi nuh watch money. If mi did watch him, mi nuh gi yuh. Yuh know seh mi nuh feeling seh yuh mad. Mi? Yuh sick inna yuh head now? Relax, man. See, a natty deh pon yuh front line. I want yuh own sexy eggshell. Breathe easy, man. Breathe easy. Tell mi one now. Come in, come in, and I go shopping. Look here. Yuh a talk bout shopping right now, mi gonna want big money, yuh know. Cause I seh Christmas a come up and mi nah play. Big money. Look here, yuh see dis a here, yeah? Yuh haffi come up by next week and den put in one next one after Christmas, mi do one next one and den. No, mi tell yuh how, tap in night, mi tell yuh how yuh go. Who fi tap in night? Christmas Eve, one new next hairstyle and Christmas morning, mi fit inna one next hairstyle. Yuh understand dat? Come mi teach yuh something. Yuh see, from Christmas start, a be a different, different hairstyle mi want yuh inna. That's why mi need di 200,000. So yuh better try get 200,000. Dat at least mi seh, yuh haffi look different from every bwoy. Property out there. Yuh hear? Mi tell yuh dat. Every day a different hairstyle. Now yuh talking. Now yuh talking. Yuh know. So when yuh get di money deh? Yuh seh? When yuh get 200,000? Calm down, man. Come on. When yuh a go shopping right now? Right now, mi can go shopping and sitting and get weh yuh want, so yuh can feel nice. So Black Friday still supposed to start from today, you know. Smoke and, yuh know, no, mi nuh want yuh smoke smoke pon bed. Come. People seh mi nuh bother care and shopping. Watch yuh mouth, yuh know. Bother wid dat, yuh know. Yeah, yuh can smoke pon it. Come in, man. God. Every day dis man get up, him dress up and smoke. Him? Dem have yellow bird, yeah, wah? Orange bird. Wah happen? A vex, a vex. Wah yuh mean? Yuh just inna a bare smoke yuh a smoke so inna mi place. Relax, so wah yuh want mi do? Go down a bridge? Yuh think mi a woman weh seh, woman, yo, woman nuh do dem sitten deh down deh so, yuh know. Yuh haffi be woman, so if yuh want go down deh, go do wah dem a do down deh, down a Negril Bridge, it up to yuh. Yo. Wah yuh mean by bridge? Wah dem do over bridge? Wah yuh a come a talk bout? Dat's why yuh nuh fi talk. 'Cause weh yuh nuh know older than yuh. Oh, look at mi now. Look here, yuh need fi go get a work. I know mi nuh see yuh carrying $1,000 and $2,000 and $5,000 come gi mi, but mi nuh see yuh get a proper work. Yuh know seh anytime mi get money, yuh nuh talk bout work. But yuh nah gi mi none now, so mi nuh haffi talk bout work. Mi nah see no money a come in. Mi nuh tell yuh seh mi have piece a food fi gi yuh. Breathe easy. A just talk bout piece a food. Look here, when mi get 200,000 weh mi ask yuh fah, yuh know seh mi want it fi do something and yuh keep on a hold mi up every minute bout it. Nuh worry bout dat, nuh worry bout dat. Dat deh pon di line. Deh pon di line. Already. Look here, di line out deh so it nuh empty. So mi nuh know wah deh pon di line. Yuh see mi tell yuh seh yuh nuh know nothing weh mi a talk bout. Nothing yuh nuh know weh mi a talk bout. When mi talk bout line, yuh think a line out a door mi a talk bout wid clothespin pon it? Breathe easy. When mi tek mi a talk bout breathe easy. Yuh breathe easy and top dress up, dress up, yuh nah go nowhere, yuh favour orange bird. Oh, so true fi yuh clothes dem, yuh act like my Christmas clothes dem. Yuh a watch dem. Yesterday inna, other day inna pink and dis and dat. Now yuh inna orange. Yeah. Weh yuh a try do? Match out, it nuh fit yuh because a rich man alone a how dress up so. And yuh don't have no money. Yuh see? Yuh see wah fool unu? Unu broke and boasy. Calm down. Don't say dat. Don't say dat. Don't say dat. Yuh notice yesterday yuh see mi inna mi green and mi pink. Dem time deh a shower ting. Yuh see today yuh see mi inna mi orange. Power. Breathe easy. Yuh know seh skin inna head. And mi a just, mi didn't even talk. Mi didn't even talk. Yuh know seh mi a go over mi friend. Mi a go over mi friend. And yuh see when mi come back, if mi nuh see 200,000 right yah so, just know seh a problem. Just know seh when mi come. Lick mi inna mi face. Wah dat yuh waan do? Yuh know wah? Just know seh when mi come back, mi want dat deh. And if it nuh deh deh, wah yuh a go do? Yuh wi know. Wah yuh deh go do? Yuh wi know. Breathe easy, man. See, yo, Duffy Babes. Yuh can come gi mi a link, man. And mek it ting look so. Look how long mi a talk, yuh nuh want something. Yuh nuh like fi mek ting tek too long, yuh know. Wah? Please, nuh, babes. Do, man. Please. Please. Alright, sexy eggshell, mi a go turn up a light and come. Taffy, who di sexy eggshell? A mi friend K wi call so. Because him crack him egg and seh di egg shell sexy. That's weird. Okay then, but that's weird. Alright then. Mommy. Yeah. Mi can go a supermarket fi buy something fi project a school. What kind of project? We have this science project with leaf and paint, the food coloring something. Yuh still have money fi yuh savings? Can buy it? Yes, mommy, I know seh mi always save. Alright, go on and mek sure seh when yuh tell mi seh yuh have money, I give yuh some stuff fi yuhself. Yes, mommy, soon come. Alright, safe on the road now. Yes, mommy. Wah yuh seh now? Wah di problem? 'Cause every time yuh call mi, How long mi a call yuh, man? Yuh see mi waan see yuh. How long mi nuh see yuh? A see mi alone. So, yuh nuh have nothing fi mi? No. Yuh mean seh no? Mi waan see yuh, yuh know. See mi see no man less when mi call yuh, yuh know, mi stranded, yuh know. Every time yuh ask mi fi money, yuh know seh a yuh fi gi mi money. Mi? Being a yuh a gi mi money from morning, yuh know things set already. But a yuh fi gi mi money by right. By right? Nothing nah gwaan, and that's why mi call yuh to see if yuh gi mi a thing. Just, this a just di last time, yuh know, babes. This a just di last time. 'Cause mi nuh really want no money from yuh. Mi want mi start gain money, yuh know. So this a just di last time. Mi just want 200,000. 200,000? Weh mi fi get it from? Mi seh dat a easy thing. Mommy and daddy have a big piece a coil down deh hide off. No, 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 no. Remember, no man, just 200,000 alone and mi nuh want no more money from yuh. After dat, a mi start gain money. Mi a tell yuh, mommy and daddy have it down deh, just search di place and look weh di right place deh. Yuh see mi? Yuh will find di money. Alright, if a last time. Mi a tell yuh, babes, no jokes. Di last time mi want dis money, just 200,000. But dem nuh have it. Dem nuh have it. How yuh know dat? Mi know seh dem nuh have so much. 'Cause mi see light bill, water bill. Babes, yuh nuh know dat, babe. Stop seh dat. Light bill and water bill a joking ting to fi dem money. A whole heap a money dem have down deh weh dem a mek. Dem woulda pay yuh already. So yuh know seh yuh nuh pay? 'Cause mi see bill. Yuh nuh see bill. Mi see di bill. Yuh nuh know fi read light bill, bill. Nuh tell mi nothing. Yuh cyaan cheat mi pon tell mi nothing. Babe, just 200,000. Just 200,000, yeah. 100,000? 200,000. A nuh 200 dollar. Just 200,000, babe. Something tap mi on di foolish man. Yuh cyaan get dat fi mi? No. No. How yuh expect mi fi call fi mi father and ask him fi 200,000 fi project? Mi nah mek yuh push fi mi basket when mi cyaan reach it. What? Yuh nuh want dis a relationship a den? Yuh want dis a done right now? Look pon mi. Weh yuh a talk bout? No. Mi nuh want di relationship end. No. Mi have one idea. Like how mommy and daddy love mi so much, mi can act like seh dem kidnap mi and dem ransom mi fi 200,000. Dat sound good. Now yuh a talk, babes. 'Cause dat a least, yuh know. 'Cause mi can sound like man weh kidnap yuh. And wi just get di 200,000. And after dat, mi a tek care a yuh. Yeah, serious, mi a tek care a yuh, babes. No jokes. Yeah? So. See time now, it a get late, yuh know. It a get late. And look how long yuh lef di girl fi she gone a supermarket. Call her, mi nah get her. Wah gwaan, come forward now. Oh. Wah happen, girl? Yeah, mi have bad news fi tell yuh. Wah happen now? Yuh know seh mi hear seh yuh man a cheat. And mi did kinda Hey, pause, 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 pause. Wait, wait, wait. Mi give yuh next days to talk about the one in my head. Wait now. Mi seh yuh man a cheat, girl, mi hear from good source, yuh understand? And mi did kinda suspect yuh, yuh know. Well, yuh always come wid dem news, news, and mi cyaan tek yuh news, news, and yuh sad news. Which man a cheat? My man nuh cheat pon mi. My man don't cheat. Yuh baby father, weh yuh mean by man nuh cheat? A weh yuh a swear fi man? Weh yuh do put yuh neck pon one block fi one man? But never yuh do dat fi years and him never do dat. So why all of a sudden now? Wah happen? Because yuh a get old and mi see young and fresh and meat out deh. Weh yuh mean? The audacity. Who a get old? No, yuh. Yuh can look pon nice skin, mi a talk bout mi get old, yuh pretty. Okay. Anyways, mi nuh believe dat. Mi nah fall fi dat. Anyway, yuh know seh once a man breed yuh and have pickney outta yuh, him tired a yuh. Him tired a di something deh, him go on the road and look other things. Girl, weh yuh know bout mi something, girl? Careful. Weh yuh know bout mi something? My man nah cheat pon mi, yuh nuh have no proof, never. So how yuh keep on a swear fi yuh man seh him nah cheat? Yeah, mi a swear fi my man, my man nah cheat pon mi. Listen to me, mi and yuh a friend from how long now? How long mi and yuh a friend? Yuh have proof? Go and get proof and come back. Yuh man name stink out a road, him live up in jail wid other woman. Alright, a true yuh deh a house, yuh nah go nowhere, yuh know. And that's why him have yuh here as some housewife. Yuh just wash, cook and clean fi him. Don't worry bout dat. A get fi him then dat a work fi mi. Wah work fi yuh, brother? Yuh see, if yuh nah go pon di road, yuh woulda hear. But yuh nah go pon di road, that's why yuh nah hear. Yuh seh cyaan go along, mi seh, Brownie. Alright. Suppose mi tell yuh seh mi see him wid my two eyes. Wid woman. Yuh nuh see my man, no, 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 so. So if it's a lie mi a tell. Food fi hot already, food fi hot already. Hot already, food fi hot already. Man, come here. Wah happen, baby? Oh God, mi glad to see yuh. Yuh know seh mi a come go yah. A weh yuh a do yah? Weh yuh a do yah? Mi know weh mi a do yah. Eh? Yuh cyaan get mi a road, yuh come a yard fi try get mi. Weh yuh a do yah? Weh yuh a do yah? Babe, weh yuh seh? Yuh know what? Girl, weh yuh seh? Yuh know what? Yeah, no, no, mi so-called friend. Your so-called who? Well, let me tell you something. No, listen, not weh mi a seh. Girl, girl, weh yuh seh? Weh yuh mean by girl, girl, girl? Listen, your so-called friend. Hold on, hold on. Every time she see me on the road, she tell me about, oh, Look here. Don't mek mi have nothing. Yuh understand mi? Mi leave out yuh place. Girl, yuh know mi man, girl. But yuh have camera up on my house. Mi nuh believe. Oh, mi have camera. Yuh man a whore a road. Girl, yuh come out of mi house, girl. Come, yuh go believe mi man. Come out of mi house. Yuh really come out of mi house. Girl, come out. I've never. Hold on, hold on. Did I touch you? Babe, she a look yuh down. Hold on. Girl, no, girl, babe, she a look yuh down. Look here. Since I'm at my house, you know. Sit down, sit down, my house, you know. Sit down, sit down. So, baby, no, no, mi girl, babe, and the baby. No, mi a talk to him, man. Yuh have to deal with him like a Ten Commandment. No problem. From mi and yuh deh pon road a daytime when yuh come up a Bridget shop, right? And mi a drink mi likkle rum and a gwaan do mi likkle work. Yuh ever see mi seh mi want yuh? Yuh never seh Brownie nuh seh yuh hot so. No, never did seh. My man nah seh dat. My man nah seh dat. Stop swear fi yuh. Mi know my man. Hey, I don't want good friend. Listen what mi a seh now. I never tell yuh seh yuh hot. I seh the sun is very hot. Yeah, dat my man seh. Why should I look at you and seh yuh hot? And we have a beautiful baby mother here. Very, very beautiful. Look pon bumper. Eh? Take your Look pon bumper. You know, girl, you know, girl, sit down and talk to your man. Mi never know seh yuh have no woman friend. Suppose mi did deh look yuh. Suppose mi did deh look yuh. Eh? Yuh know, see mi woman a friend, mi woman a good, good friend till this day. Mi ain't no friend again. Yeah, try look my man, mi nuh trust yuh. Mi a try look yuh man. Did I ever look yuh? Story. Eh? Babe, talk the truth. How many times yuh come round mi, dog? Girl, yuh have my man, girl. Mi take it. Mi take it. I'm disappointed. A good thing my man don't want, my man nuh cheat. Good thing my man don't want, my man drool over mi. Stop talk, girl. Drool over who? Look how my man go hard and dry. Drool over who? Drool where? Drool over who? Girl, look at all of this. It's a boy, no matter things, because it's a boy, don't go down there with dem mouth. Right. Mi nuh drool. Yuh must. One day, one day, yuh a go look mi. Just wait and see. Memba mi tell yuh dat. Yuh look inna mi eye deh. Memba mi sit up pon yuh chest and tell yuh dat. Mi run the girl out of the house, make him come out. No, mi give her one talk. Yuh can't run from now, eh? Wait a second, one day what? Yuh a go look mi, just memba mi. One day, one day, gwine come and gwine broke yuh foot. No mi. 'Cause mi nuh want yuh. First of all, every time yuh see mi, yuh want a money. When yuh did a money, every minute yuh want a money. Money have go thief. Eh? If mi a miss money a mi yard, I don't know, mi woman a thief. Yuh see, yuh a miss money a yuh yard. So if a she a thief it. She a thief. Yuh see, if mi did deh here, yuh woulda miss no money a yuh yard. So think twice. Think twice. Think twice. Yuh see yuh? Yuh see yuh? Yuh see yuh? Yuh? Babe, make sure go on. I'm gonna just different anymore. I don't need no friendship. Mi need no friendship. Because mi a come here and tell yuh something. I have Girl, my man loyal to mi family. Come on, man, please fight you. Come on, come back. Don't come back. Sting yuh. But yuh have one flower. Love, should I take you down your road? Where? Where Taffy deh? Where she deh? Yuh know how long, yuh know how long yuh likkle girl seh she gone supermarket fi come back, babe? I tell yuh seh, don't follow what a girl deh seh. Don't follow what she seh. Which supermarket? Him seh him gone down the road, him seh nuh far. And him seh him have money and mi. How long now since she left yah? A more than an hour since the likkle girl gone and she night a come down. And when yuh seh more than an hour, always 2 or 3 hour, yuh know. Jesus Christ, 'cause yuh know mi ever pick up fi her. Mi nuh know where likkle girl deh, yuh know, mi tell her seh mi nah go make Mi tell her seh the smoking, weh the smoke, when yuh need a baby, when mi tell her seh stop smoke, come out smoking, babe. I mash up her brain, make she confused. Mi want fi know what sweet her out a road. Medicine. A medicine. No, mash up her brain. Yuh can't seh dat, babe. Yuh a burn too much fire pon mi weed now, man. Babe. Which part of medicine? Fine, fine, yuh pickney. Yuh remember one time back then before she born, yuh give mi a puff off of the weed? And mi tell her seh mi see three man a run deh go down the road. And yuh tell mi seh yuh see no man a run go down the road. How dat a medicine? Eh? Yuh remember the next time mi deh round the poolside, yuh give mi back one more puff and mi chuck off. Seh somebody a drown in deh. Eh? And mi never remember seh mi can't swim. Nearly drown. Who come save yuh? Yo, baby, but, Okay. But, oh, that's some medicine. That corrupt yuh brain. It make yuh feel brave. Brave and get courage. All yuh never want do. If I ever that make mi brave. Baby, yuh know what? Hit with that smoking night before we get with that kind of remember good. Remember good, babe. Yeah, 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 yeah. See yuh phone a ring, answer it. I wonder if a she, let mi look. This likkle girl deh. Answer it. Hello, likkle girl. Likkle girl, weh yuh deh? Mi and yuh father just a talk bout. Weh yuh deh? Mommy, dem kidnap mi. Wah yuh seh? Kidnap? Huh? Jesus Christ, yuh see same way. A liar dat. Liar, kidnap weh? 200,000 fi ransom. Jesus Christ, Father God. How much? What fi, Jesus. No, but 200,000 dollar? 200,000 dollar ransom, weh fi get it from? Man, look at the phone. Yeah, yeah. All right. Hold on, hold on. What that is here, like? Give mi phone. Yo. Wonder if yuh know seh, yo, real murderer a talk to yuh right now. So if yuh want yuh daughter alive, tell her this. Run this money to yuh account here, 200,000 flat. Nothing less and nothing over. Account number go 98536218079. Yuh hear dat? And mek sure yuh send it to dat and seh dat a dead. Alright, bossy. Alright, alright. Wi go put it inna yuh account. Alright, wi put it in there. Jesus Christ. Alright. I mean, I tell yuh. Get kidnapped. Mi cyaan tek di stress. Mi cyaan tek di stress. Mi seh mi go a cops, yuh know. Send a likkle girl go a cops, too much. Oh, yuh seh yuh go a cops and man kidnap him? Weh wi a get 200,000 from when wi nuh have it? Weh wi a get it from? A man wid rough voice a bad mi up pon phone seh a likkle girl nah hear. A tell yuh seh a di weed push her gone when she gone and get kidnapped. Every minute yuh blame mi weed. How weed drop inna dis, babe? Wi pickney, dem kidnap wi pickney, yuh know. Alright, hear what mi a What wi a go do? Yuh get it? Stress out. Mi cyaan feel mi blood pressure. No, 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 wait. Stress out. Mi did have 255,000 put on, yuh know. A borrow mi borrow dat money deh, mi need fi go pay back. So wi fi go send it to yuh account, yuh know? Mi nah send yuh more than 200, mi a nuh idiot. Weh yuh do? How much yuh a send? If mi send 100, yuh coulda shop. Mi blood pressure go up. Jesus Christ, weh yuh seh, babe? $100,000. I know, I know, and yuh know much chicken back mi coulda buy wid dat? Yuh know much box a chicken back? Jesus Christ, mi stress out, Father God, why? If I never want to, mek dem kill mi now. No, man, yuh cyaan do dat. Babe, how much yuh seh yuh can give dem? And yuh seh yuh nah give dem all of it. What wi a go do? Wi a go do it. No, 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 do it, man. Mi send di 200,000, but if I never want it, if I never want it, mi just lef it, mek dem tek, tek. No, yuh cyaan do dat. Mi waan belly pain. Yuh cyaan do dat. See, deh him to talk mi teeth in. Yuh cyaan do dat. So what yuh seh? A send di money. And him not too smart enough to swap something fi him life. But what if yuh swap, babe? Instead of hold on pon di chair, him swap it. What if yuh swap? What if yuh swap? Di same thing. A one gyal pickney, what if yuh swap? Come in and nothing fi swap. Wi haffi go send him money. Mi stress out. And mi one gyal pickney come, mi nuh waan him kill her. What yuh seh? Go fi him money. Go fi him money. Jesus Christ, mi cyaan. Anyways, a time fi mi go, yuh know, it a get late. What? Yes, mi seh yuh get kidnapped. Yuh nuh haffi deh fi it. Mi crush egg. Come on. Hold on, hold on, hold on. Mi a come, mi a come, mi a come. Come in, come in, come in. Wah gwaan? A better yuh sleep, yuh sleep in deh. Yuh nuh go no country, do a walk come. Yes. Kinda feel a way, yuh see mi? Feel a way, why 200,000 reach? Soon get di money, man. A what day? A what day? What yuh mean by soon get di money? Babes. Babes. Mi seh if di 200,000 land. Yeah, mi got dat under control. Just relax, man, and breathe easy now. Mi seh dat a nuh nothing to mi, yuh know, babes. Listen mi, listen mi. Mi seh if di money land. Come sit down so, man, mi talk, man. Don't touch mi, man. Weh money deh? How mi nuh see di money pon di dresser? Who fi don't touch yuh? Why yuh tek so long over yuh friend? Explain dat to mi. That is not your business. No, how yuh tek so long over yuh friend? So, oh, nuh get too bad. Oh, yeah, though. Mi nuh fi get no sweetie. A bag again. That's a ring off in, yo. Don't do dat again. Don't do dat again. Man, yuh nuh wake up yah morning, yuh know. Man, yuh nuh wake up yah inna black bag, man. Yuh forget yuh sleep then. Ah, but yuh nuh waan, but when mi give yuh money, breathe easy. Okay, mi seh if di money reach. Breathe, oh, fi yuh mouth fi sweet and fi mi fi sour. Weh di money deh? Stop calm down yuhself, man. Calm down, man. Money soon land, man. I want to tell yuh, man, mi have money under control. Be one big piece of food mi eat today. Big piece of food. Dem cyaan ramp wid my thing. Yuh see mi? Big piece of food, very big piece of food. Well, gonna be nice fi Christmas. Weh di big piece of food deh? Back to yuh argument. Why yuh nuh tell mi how yuh a do, weh yuh do deh? Remember, look here, stop fling fling up yuh hand inna mi face now. Mi tell yuh dat, yuh know. Weh di money deh? Look inna mi face. Weh yuh a do wid yuh friend so long? Mi seh weh di money? Mi crush egg. A wah yuh a do? A wah yuh a do? Babes, don't bother wid dat. A cyaan weh yuh just do, mi just see. Don't bother wid dat. Look here, Shelly, don't ramp wid mi now. Don't bother wid dat. I will crush you in here like an eggshell. Don't do that. Don't do that. Oh, really? Mi tek up off di door, Lord. Mi sit down back, 'cause can't weh yuh just do, mi just see. Weh yuh a do over yuh friend so long? Yuh keep on a change, change, dat di argument deh. Weh yuh a do over yuh friend so long? Weh yuh a do over yuh friend so long? Yuh know what? Mi done talk. Mi done talk. Weh di money? Better start talk. Talk to mi bout yuh friend and den wi talk bout di money, 'cause di money deh good and mi sure seh dat good and know seh dat good. Weh problem? Weh problem? What is your problem? Where is the Wah fi problem? Sit down here so mi talk to yuh. Weh yuh a do over yuh friend so long? Yuh know seh mi feel seh yuh a do something. Mi feel seh yuh a do something, yuh know. Yuh know, I don't want, sit down here so. I don't want fi hurt yuh, yuh know. Weh yuh a do over yuh friend so long? A weh yuh a try do? Bad girl inna mi face? Look here, calm down, yuh hear? Yuh know, and yuh know mi go bathe. Sit down here so mi talk to yuh, yuh know seh yuh a do something, dat's why yuh a go and seh, weh yuh a do over yuh friend so long? Look here, yuh see if yuh touch mi again. I don't want fi use dem here. Look here, yuh see if yuh touch mi again, yuh nah go like it. Who touch yuh again? Mi seh. See mi face deh. If who touch yuh again, yuh crazy? Yuh know how much money pon di line a come? Talk to mi good. If who touch yuh again. Look here. Don't do that. Don't do that. Mi seh which part di money deh? How di money nuh reach yet? Mi would need some money. Weh yuh a do over yuh friend so long? Weh yuh ask mi question fi question, cannot answer question. Alright, everything good. Everything good. Yuh have to go hold a bathe. Yuh see by time go inna, let go down. Yuh see by time go inna bathroom and come back. Weh yuh go do mek yuh want bathe so fast? Weh yuh go do mek yuh want bathe so fast? Look here. Yuh see by time go inna di bathroom and come back, mek sure seh di money reach here. Weh yuh go do mek yuh want bathe? Come smell her. Weh yuh go do mek yuh want bathe? If I smell her, send pon yuh. Look here. Yuh know what? Weh mi towel deh? I go hold a bathe. Hold which bathe? Di pipe nah work. Move from, weh yuh mean my pipe nah work? Move out of mi way. Di pipe nah work. Yuh know seh current and water gone from morning and light just come back. Di pipe nah work. Mi a talk to yuh, weh yuh a do over yuh friend so long? Look here, watch it from here. So weh yuh mean mi done from so long? Who fi watch it? Eh? How yuh a talk to so? Who fi watch it? Mi seh pipe nah work. Yuh deaf? Oi! Wah mek mi bathroom lock? Yuh know seh bare roach and rat in deh, want yuh, dat's why mi haffi lock yuh and jump through yuh window. Yuh lucky yuh never in deh. Yuh know seh yuh come out of mi house. Weh yuh mean by bare roach and rat in deh? How bare roach and rat inna bathroom? And mi put dem in deh. Dem always nah clean out yuh bathroom. Look here, star, star, yuh know seh mi a go done. Yuh know seh if yuh nuh gi mi a money, I end up it. Mi back tell her, because yuh a get too bright and case. Gi which money? A yuh go fi mek rat and roach and sitten deh a mi today? A yuh nah clean out inna bathroom after mi go look money. So den yuh fi tek care of dat. Yuh worthless. What have I for? Yuh worthless. Yuh nah clean out di bathroom. Eh? Yuh a nasty likkle wretch. Look at mi rat and roach nearly mi. And mi go look here, mi hardly deh here, yuh deh here smoke bare ganja before yuh clean out di place. Eh? Mi? When if yuh clean out di place today, gone have a friend? Yuh! It come like seh ganja flip inna yuh head and a mad yuh out. Flip inna mi head. If yuh did a smoke, mi seh yuh woulda better fi yuh 100 times. Yuh know seh mi talk bout weed? Babes, yuh woulda better fi yuh. Yuh fi talk bout weed, yuh know? Yuh know mi leave yuh alone. Yuh fi talk bout weed. Talk bout which weed? Eh? A second night mi deh yah now, mi waan go home. Biggie, relax, man, and stop worry bout dat, man. Memba seh, mi seh mi must send di money, so wi deh yah wait pon it, yuh see mi? Soon come in. So stop worry yuhself, man. A wah day, man? Bright still. Him a come tell mi bout him waan come send mi 150,000. Hmm? So nuh nuff money dat yuh cyaan tek it? So hold on deh. Coffee? Babes. Babes. A wah dis yah likkle girl a do over yah weh dem seh she get kidnap? Mi nuh hear seh man hold a gun point and dem a ransom how much. Babes, relax, man. A so wi a get 100,000, 200,000. A mi deal wid it. Yeah, mi a so big. A wah yuh do? A kidnap, a kidnap people dem pickney. Babes, relax. Money, yuh know, deh pon di line right now, dem believe. A nuh no joke ting. Yuh know seh mi did right. Di weed really trip yuh brain. Come here, come, come. Yes. Don't spit. Mi nuh like wid yuh, yuh know. Look here, look here. Mek sure seh when mi come back inna mi house, star, yuh clean out everything. And dat mi nuh like wid yuh, yuh know. Look, yuh see a bag yah? Mi did a pack it from last night. Mek sure yuh How yuh get di money? How yuh get di money? Christmas a come, babes. Christmas a come, mi. Yuh nuh want things, yuh nuh want things. Yuh know which part Popeye gone since evening? Don't touch her. Yuh know weh Popeye gone since evening? Up a agency, dem a call FBI and di whole force because dem seh somebody, wah dem seh? Somebody tell dem seh dem send 150,000 already. Look pon mi. Yuh think a prank mi push, mi responsible Popeye. Babes, di money deh pon di line. Look pon mi. 200,000. A over mi deh since evening, a over mi deh. A over deh mi deh since evening. Dem seh dem a send tracking device inna di bag wid di next money. Don't worry about dat. Mi have everything under control. Look here. Look now, 200,000 hold on pon right now, yuh know. 200,000 hold on pon now, babes. Look here, girl, look. Babes, a 200,000. Yes, when mi carry over deh, mi wasn't involved in anything. I don't know, I don't know this man. This, mi didn't know what him a do inna mi place. Come on. Babes, babes. A 200,000 dat, yuh know, babes. Mek sure seh when mi come back here, yuh gone. Can't bother wid dis fool fool, fool fool, fool fool woman, no man. Come on, come on, bun down inna before mi lef. Listen, listen. And yuh still a smoke. Yuh still smoking and yuh come Mi stress out, mi stress out right now, mi stress out. No, listen. Di nigga a come tell mi boy him done tek 150,000. So mi go down a station, mi see yuh likkle enemy, yuh know, di brown one. And mi tell him seh, listen, mi a call di Air Force man, Air Force two. Mi nuh trust da gyal deh, yuh know, 'cause da gyal deh look mi man, mi nuh trust da gyal deh, yuh know. Mi tell yuh, stress out, babe. Mi one gyal fi nigga, and mi stress out. Mi nuh know what to do. Debbie, Popeye. And yuh kidnap mi pickney gyal. That's it. No, true mi nuh want yuh. Yeah, yuh kidnap mi pickney gyal. Yuh want kidnap mi daughter. No man nuh want yuh kidnap mi pickney. Wait, Taffy, Taffy, look pon dem, look pon mi, Taffy, Taffy, a who kidnap yuh likkle girl? Who kidnap yuh? Look. A Sexy Action. Who name Sexy Action, likkle girl? One. Mi ask yuh bout dat. One who? Why likkle dirty boy weh mi have down a mi yard weh bun bacon jams? Hello, look here. A true mi wid dat jump and come inna mi yard calling. Sexy Action. Mi hear one time Sexy Action and mi ask her who she seh she friend. Look here, I don't know dat man, but mi only know seh when mi go inna mi house, mi see dis likkle girl in deh, so mi tek him up and bring So, hold on now. Weh she deh tonight now? Likkle girl, talk to dem! Who kidnap yuh? She down inna yuh yard. She down inna yuh yard, Browning. So, she down inna yuh yard. So, all of my pickney inna yuh bathroom. Yuh nuh bathe, yuh nuh bathe. No, we call di police. Last night, tonight. 2 day mi nuh bathe for di boy seh a rat and cockroach inna di room. So yuh weh tell mi seh yuh inna my bathroom and yuh hear mi. Wait deh, mi ask yuh something. Yuh did plug yuh ears dem? A Browning kidnap yuh? Mek mi ask yuh, no, mek mi ask yuh something. Dem know yuh did want di 200,000. Browning, yuh kidnap mi pickney, Browning? No, dis one interesting. No, Father God, no, call di police. Browning, yuh really kidnap mi pickney and mi pickney inna bathroom, Browning? And yuh seh mi a yuh friend, girl? Well, no, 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 wait. Yuh ask him who is Sexy Sexy Eggshell. Eggshell? Iron Man. Iron Man. So who is Sexy Eggshell to yuh? A mi kidnapper. How yuh know Sexy Eggshell? Good question. Good, good question. How yuh know Sexy Eggshell? A when him kidnap mi. No. Yuh tell lie. When yuh, no, when yuh seh yuh hear him pon phone wid Sexy Eggshell? Mi hear her not long ago. A when? A couple days ago, babe. A couple days ago. And she seh her friend. So, when did you get kidnapped, young miss? 2 days ago. Yuh go tek my money deh a tek. Yeah, yeah, my roof yuh under. Okay, 2 days ago, right? And yuh man a seh couple days ago, yuh was talking to Sexy Eggshell, right? So, it seems like a yuh man too. So, mi $1,000, where did it go when yuh lost it? Answer yuh father. Mi $5,000, how dat go? Just answer yuh father. Mi $10,000, how dat go? Mi 150,000 now weh mi send. Answer yuh father, likkle girl. Fi release yuh father dead when mi tell yuh mother seh. Hold on, hold on. When yuh seh bout thousand and 5,000 and 8,000? Mi seh di girl go buy chicken back one time and him lost $1,000. Whoa, yuh never see a road without tunnel. Yuh know seh from last week, a day thousand, first thing a $1,000 come. Den mi see yuh a next 5,000 and 10,000. And den mi seh, mi tell him seh mi want 150 or 200,000, and him seh him a go look it. So weh yuh, let mi ask yuh a question now. Weh yuh do wid my money now? Yuh a buy love from sexy, sexy, sexy who? Eggshell. I woulda never buy love from dat bwoy. Yuh didn't even feel nothing at all. A true yuh used to scam mi now. That's why mi morning yuh see mi mash egg. Mi not taking nothing wid it. Just mi that look sexy to yuh? Yuh a laugh? Look a girl. Look here. Wait there, wait there, wait there, wait there. Look at the fan. Just bring the fan. Yuh see the fan? Look, look pan it. I will mash yuh up like that. I will mash yuh up. Laugh and yuh tek dis ting fi joke, yuh know. I won't. No, wrong wid mi. Yuh think yuh a big woman, yuh can just gone and do di something deh? Deal wid di pickney. Mi wish mi relationship did faithful like our family. Anyway, I wish my relationship with sexy eggshell was, look pan di fan, yuh drop, watch it, it still a spin, watch it. Can't believe it. You know? Watch it again. One girl pickney gone. Yuh seh mi a go get it back, so no, I get it back. Yuh better make sure seh yuh get back yuh father money, yuh little girl. Or else mi a send yuh go a cops, yuh know, yuh can't. So mi nuh want yuh, yuh know. Weh yuh send yuh go? She a go a girls' home. Because she nah behave herself. Have a good night. Thank you for bringing her home. No, no, anytime yuh want, no, yuh go on. Yuh go on. Yuh know, come back here. Go, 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 go. Yuh know how long dat school deh a wait fi yuh? 'Cause dis a place a come like seh yuh mother deh pon weed. Yuh know, memba seh yuh waan clean up. Mommy, I know seh yuh see. Yuh kinda stress mi, look much things she a do. Yuh a work? Dat di money deh gone. Dat di money deh nah come back. Yuh a work? Yuh a kill mi off before time, look. Yeah, and di weed weh yuh mother used to smoke when yuh a baby. All di weed scent yuh a tek in, so yuh know dat? And she a laugh, laugh and tek things fi joke, yuh know. Because of di weed, every time yuh burn di weed, mi tell yuh, don't smoke. And like a mi a smoke and she a get high. Mi nuh know wah a gwaan wid dat likkle girl here. Wah mek yuh scam mi 150,000? Almost 200,000. Yuh do dat to yuh father, likkle girl. Eh? Yuh do dat to yuh father. Yuh waan go a girls' home? So why yuh nuh behave yuhself and act like one normal likkle girl? Oi, wah tell mi bout girls' home? Yuh know wah dem do up a girls' home? Wah dem do up deh, babe? A foolishness dat. No discipline dem, discipline dem. Discipline wah? Three meals a day, dat a discipline? A security guard a sleep wid dem. Mek dem have dem likkle free will. Dat a free will. Mi first time hear dat, security guard. I rather mek yuh tan yah and tan up inna da corner deh, day by day, and look pon di wall and wonder. Yuh see, yuh a go work my 150,000 by standing up deh so. In dat corner, every day when yuh come from school. And dem seh yuh studying here. Here? Listen to your father. And yuh see, mi a carry yuh go a doctor tomorrow morning. Yuh see, if yuh pregnant, girl, my judgment is this, I house and dat when yuh mother can stay if yuh pregnant. Because a di weed weh yuh a smoke chip yuh brain. Di weed nuh have nothing to do. Mek sure seh yuh nah breed no likkle girl. Can yuh stop smoke? Are yuh gonna stop smoke now? Mi soon stop, babe, mi a stop. Di weed a affect yuh? Go bathe her, 'cause she stink. Yuh can't see mi like she nuh bathe. To di two night dem yuh miss. Yuh go on, go on, go bathe her. First thing a morning, yuh a go a doctor. Mi nuh trust di likkle girl 'cause yuh nah hear. No laugh, 'cause nothing nuh funny. After yuh footsteps she a follow. Him nah smoke weed, babe. Him nah smoke weed, yuh know. At least him a do well inna school, but him have a behavior. And yuh haffi talk to him. Yuh a father, yuh know. Yuh haffi show her certain principle. Mi talk to her mother, yuh haffi talk to her. She's a daughter. A father and a daughter don't match. A mother and daughter match. A father and son match. But mi do fi mi part, babe. What more yuh want mi fi do? Mi do my part and mek she go a school, but she a rob mi 150,000. Weh yuh get di thiefing ways dem from? Yuh ever think bout dat? Weh yuh get it from? Mm-hmm, exactly. Mi a go bathe. Mi a go bathe 'cause mi stress out. Mi a go bathe. Yuh need to talk to yuh daughter. Mi a go back pon di road because mi glad she come home still. Mi glad. Mi too. Mi glad she come home, but she need some counseling 'cause we alone now. Next time, don't mention dat thiefing way. Yuh want she know seh mi a thief?